وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال: kedua, sebab anda mampu meninggalkan tadbir itu adalah kerana anda mengetahui bahawa anda berasa jahil mentadbirkan diri anda lantaran anda mendapati nafsu anda begitu gemar kepada tadbir sendiri. Oleh sebab itu, orang yang mukmin adalah orang yang apabila meninggalkan tadbirnya dan bersama-sama dengan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Ta'ala akan memberikannya sebagus-bagus tadbir. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah At-Talaq ayat 3. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Artinya, dan barang siapa yang menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka Allah Ta'ala akan mencukupkan, yakni keperluannya. Surah At-Talaq ayat 3. Hendaklah anda berusaha meninggalkan tadbir anda itu, dan hendaklah anda kerap memerhatikan keinginan nafsu anda dengan gemarnya anda meninggalkan apa yang disukai oleh nafsu itu. Fahamilah firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Al-Baqarah ayat 189. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa'tul buyuta min abwabiha. Artinya, dan datangilah, yakni masuklah ke rumah-rumah itu dan pintu-pintunya. Al-Baqarah ayat 189. Jadi pintu tadbir daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada anda ialah anda meninggalkan tadbir bagi diri anda. Ketiga, sebab anda mampu meninggalkan tadbir itu adalah kerana anda menyedari bahawa qadar dan qada Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan berlaku ke atas tadbir anda, yang ada kalanya datang bukan tadbir anda sendiri. Tegasnya, bukan anda yang boleh mentadbirkan kehendak anda sendiri. Orang yang mempunyai akal yang sempurna tidak akan membina rumah di tempat yang tidak kukuh. Ini kerana jika rumah itu dibina, pasti rumah itu terbina. Salah sudah di sini ya. Pasti rumah itu tidak terbina. Datang qadar itu meruntuhkannya. Jika tadbir daripada anda, sedangkan qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala menyalahkan sesuatu yang anda tadbir itu, apalah gunanya tadbir anda itu jika tidak boleh melawan qadar? Oleh sebab itu, tadbir itu adalah bagi yang memegang qadar itu. Kemudian kata musannif keempat. Okey, kita lanjutkan lagi berbincang berdasarkan kitab kita Tanwirul Qulub, dan kita sedang membincangkan tentang diri kita sendiri ataupun ilmu tentang diri kita sendiri, ya kan? Dan barangkali benar kata para ulama, ya, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa kenal dirinya maka dia kenal Tuhannya. Nah, tentang kenal diri, setakat ini kita baru habis yang pertama, gitu kan? Berdasarkan kepada susunan musannif di dalam kitab.
Dalam kitab ini ada beberapa susunannya, ada beberapa susunan sampai ke berapa? Sampai ke 7, ke 9, sampai ke 9, sampai ke 10. Nah, ada 10 susunannya yang semuanya menjurus kepada mengenali diri kita sendiri. Nah, justru itulah kita baru baca yang pertama pun kita nampak sudah. Apabila kita mengenali diri kita, yang pertama saja, nak tahu kita betapa lemahnya kita, dengan betapa lemahnya kita, betapa kekurangannya kita, betapa tidak berupayanya kita, tidak berkeupayaan, tidak berdayanya kita, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala lah pemilik kepada seluruh keupayaan, seluruh daya dan upaya, ya kan? Nah itu. Nah sekarang kita didatangkan oleh musannif kedua, poin kedua, sebab kedua. Kenapa kita perlu meninggalkan tadbir atau meninggalkan merasa bahawa kita berdaya dan berupaya dalam menguruskan diri kita, ya kan? Perlu kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu bergantung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu berhubung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan meletakkan seluruh daya dan upaya itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kata musannif rahimahullah ta'ala, kedua, sebab kamu mampu meninggalkan tadbir. Nah, ini isunya kita mau meninggalkan tadbir. Jadi apakah faktor yang nantinya mendorong dan mendukung kita untuk meninggalkan tadbir itu? Jadi katanya, sebab Anda mampu meninggalkan tadbir itu adalah kerana kamu mengetahui bahawa kamu berasa jahil. Nah, jadi salah satu sebab kita mampu meninggalkan tadbir atau kita wajar meninggalkan tadbir adalah kita sebenarnya jahil. Jangan? Adalah kerana kamu mengetahui, nah sifatnya sama saja, mengetahui berarti tahu. Jangan? Tahu, perkataan tahu dalam bahasa kita, dalam bahasa Arab disebut ilmu. Kan? Tahu dalam bahasa kita, dalam bahasa Arab disebut ilmu. Paham tak? Nah, artinya mengetahui di situ artinya berilmu kita. Ya kan? Berilmu kita. Nah, berilmu tentang apa? Berilmu tentang diri kita. Diri kita di mana? Bahawa aku jahil. Nah, itu ilmunya. Sebagian ulama mengatakan itulah pertama-tama ilmu yang akan istilah lamanya tersimpan di akal dan di hatimu. Itu istilah lama, istilah klasik itu. Nah, itulah pertama-tama ilmu yang akan tercetus pada akal dan pada hati seseorang hamba. Kan? Nah, kalau tercetus itu, nah itu satu kebaikan. Kalau yang tercetus itu terus-terus alim saja, akulah alim, aku pandai daripada semua orang, nah itu bahaya sudah. Setelah ulama klasik mengatakan itulah racun iblis. Ya. Itulah racun iblis. Nah, iblis meracun kita dengan meletakkan ataupun mencetuskan rasa pandai, rasa diri pandai, rasa diri alim, ya kan? Rasa diri tahu, padahal dalam keadaan yang tidak tahu apapun. Nah, itu. Nah, kalau kita balik kepada poin yang sedang kita bincangkan, nah ini mendorong kita untuk meninggalkan tadbir itu. Betul. Ya, kerana kita mengetahui bahawa, kerana kamu mengetahui bahawa kamu berasa jahil. Nah, berasa jahil artinya berasa tidak ada ilmu, itu kan? Berasa tidak ada ilmu, berasa tidak tahu, mana begitu. Dan sedangkan jahil itu adalah sebahagian daripada
kelemahan kita khususnya sebagai makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ya. Okey. Kamu berasa jahil mentadbirkan diri kamu. Nah, kita berasa, kamu berasa jahil mentadbirkan diri kamu. Lantaran, kata musannif, lantaran kamu mendapati nafsu kamu begitu gemar kepada tadbir sendiri. Seterusnya, ya. Lantaran seterusnya, kamu mendapati nafsu kamu begitu gemar. Nafsu kamu, nafsu kita begitu gemar kepada tadbir sendiri. Begitu gemar, begitu suka tadbir sendiri, dengan maksud begitu suka merasakan kita mempunyai daya dan upaya. Boleh faham ya ayat ini? Boleh faham kan? Pusing-pusing dia kan? Nah, mudahnya begini saja. Kita sedang bercakap tentang diri kita, dan kita menyadari bahawa diri kita pada hakikatnya lemah. Ya, diri kita pada hakikatnya lemah, dan lemah itu digambarkan kepada tidak berdaya, tidak berupaya. Ya kan? Nah, justru bagaimana kita mau membuang perasaan kita, ya, yang sering merasakan kita berdaya dan berupaya itu. Nah, katanya pertama, kita sedar diri bahawa kita jahil. Nah, itu. Kan? Pada poin kedua ini. Jadi pertama, kita sedar diri bahawa kita jahil. Nah, itu nomor satu. Jadi mengetahui, lebih baik kita tabitkan sedar diri di situ. Mengetahui bahawa kamu berasa jahil. Nah, itu sedar diri. Kita sedar diri bahawa kita jahil. Lantaran kamu mendapati nafsu begitu gemar kepada tadbir sendiri. Nah, yang kedua, tadi yang pertama jahil, kita sedar kita jahil. Yang kedua, kita perlu sedar diri bahawa nafsu menguasai kita. Ya. Kita perlu sedar bahawa yang keduanya adalah nafsu sering menguasai kita. Nah, itu bermaksud nafsu itulah yang menjadi penghalang daripada kita sedar diri. Nah, maksudnya begitu. Ya. Nafsu bukan nafsu saja, dua perkara di situ tadi kan. Jahil dan nafsu itulah yang menjadi penghalang kepada kita untuk sedar diri. Nah, itu. Langsung tidak langsung ada dua hal. Ya. Satu jahil, satu lagi nafsu kita. Nah, kedua-dua ini menjadi penghalang kepada kita dari sedar diri. Apabila kita tidak sedar diri, nah disitulah kita nanti, ya, apabila kita tidak sedar diri ya, politik makin macam ini saja. Tidak sedar diri itulah yang menyebabkan kita merasakan kita memiliki daya dan upaya yang sempurna, ya. Menyebabkan kita merasakan bahawa kita memiliki daya dan upaya yang sempurna. Nah, memiliki daya dan upaya yang sempurna. Dan dengan sendirinya menyalahi la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil
azim. Kan? Ini topik kedua ya, poin yang kedua kita belajar sekarang. Jahil dengan nafsu. Nah, itu yang menjadi penghalang kita kepada sedar diri. Sampai-sampai kita tidak sedar diri. Nah, sampai-sampai kita tidak sedar diri. Poinnya di sini. Nah, sampai-sampai kita tidak sedar diri ya. Nah, macam itu. Sampai-sampai kita tidak sedar diri. Nah, justru apabila kita tidak sedar diri, nah, nanti kita akan merasakan yang kita memiliki daya dan upaya yang sempurna menyalahi Allah Subhanahu wa taala. Nah, Walid harap kita faham saja kerana kita berbincang panjang sudah tentang ini. Pusing itu, pusing begitu, pusing begini. Okey. Oleh sebab itu, kata musannif, oleh sebab itu orang yang mukmin adalah orang yang mukmin adalah orang yang apabila meninggalkan tadbirnya. Nah, orang yang mukmin adalah orang yang apabila nah itu istifhamiah itu kan. Termasuk istifhamiah. Orang mukmin adalah orang yang apabila meninggalkan tadbirnya. Termasuk di antara sifatnya orang mukmin secara kerohanian ialah meninggalkan ataupun istilah kita apa itu hari meninggalkannya? Sama saja kan? Nah, meninggalkan artinya membuang, boleh juga kan? Membuang, mencabut perasaan, rasa dan perasaan berdaya dan berupaya. Nah, itu. Oleh sebab itu orang yang mukmin adalah orang yang apabila meninggalkan, nah meninggalkan mencabut, membuang ya, dari rasa dan perasaannya, tadbirnya. Nah, tadbirnya itulah rasa dan perasaan berdaya dan berupaya, dan bersama-sama dengan Allah SWT, dan bersama-sama kembali, dan bersama-sama kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, artinya kita menjadi mukmin apabila kita meninggalkan tadbir. Hakikatnya bukan menjadi mukmin ya, hakikatnya sempurna iman. Nah, itu. Walaupun disebut di sini menjadi mukmin, hakikatnya adalah sempurna iman. Karena hal ini termasuk di dalam kesempurnaan, ya kan? Apabila meninggalkan tadbir dan bersama-sama. Nah, bersama-sama apa dhabitnya tadi? Kembali. Okey. Dan bersama-sama kembali dengan kepada Allah. Nah, berarti kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa maksud kembali kepada Allah Subhanahu wa taala? Nah, maksudnya mudah saja. Ya, mengembalikan hak, daya dan upaya itu milik mutlak Allah Subhanahu wa taala, dan kita berada di posisi lemah selama-lamanya. Gitu kan? Jadi kalau pandangan mudah kita, nah Allah dia pemilik mutlak seluruh daya dan upaya, kan? Nah, diri kita di sini lemah, ya, lemah selamanya. Oke, agama di sini, ya, agama di sinilah tetap sifatnya sebagai wasilah yang menghubungkan kita yang lemah dengan Allah Subhanahu wa taala yang maha sempurna. Ya, agama tetap sifatnya penghubung. Ya,
antara kita dengan Allah. Nah, itu kita bilang bersama tadi. Nampakkah? Nah, ini dasar-dasar yang kita belajar, tidak berubah dari dulu sampai sekarang. Cuma pemahamannya dalam konteks ilmu tasawuf, dalam disiplin ilmu tasawuf. Nah, Allah pemilik mutlak seluruh daya dan upaya. Nah, kemudian Allah menjadikan kepada kita penghubung dengannya. Penghubung itu namanya agama. Ya. Nah, kemudian kita tetap berdiri di atas sifat lemah selama-lamanya. Paham ini? Oleh sebab itu, orang yang mukmin adalah orang yang apabila meninggalkan tadbirnya dan bersama kembali dengan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita tinggalkan rasa berdaya, rasa berupaya, nah kita kembali bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala. Kembali bersandar kepada Allah Subhanahu wa taala yang maha berdaya dan berupaya. Nah, daya dan upaya itu nantilah kita sebut maha kudrah dan maha iradah. Dengan maha kudrah dan maha iradah. Maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikannya. Nah, apabila kita kembali kepada Allah, bergantungan dengan Allah, dengan menyerahkan seluruh daya dan upaya itu sebagai milik Allah Subhanahu wa taala, sedangkan kita berdiri di posisi lemah selamanya, nah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikannya hamba yang kita sebutkan tadi, orang yang kita sebutkan tadi, ya. Nah, itu boleh jadi kita, ya kan? Maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikannya si hamba yang meninggalkan tadbir itu sebagus-bagus tadbir. Sebagus-bagus tadbir dengan makna sebaik-baik pengurusan. Jadi sebutannya jelas itu. Maka Allah Ta'ala akan memberikannya si hamba yang meninggalkan tadbir itu, ya, sebagus-bagus tadbir. Nah, adapun sebagus-bagus tadbir itu, nah, aikan, ya, urusan yang baik, urusan yang sempurna. Nah, itu. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Talaq ayat 3. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allah menyebutkannya dalam surah At-Talaq ayat 3. Nah, bagaimana bunyi ayatnya? Selalu saja kita baca. Wa may yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Ya? Dan barang siapa yang menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan mencukupkan, yakni keperluannya. Nah, Allah mencukupkan yakni keperluannya. Itulah bentuk Allah mentadbir kita, bentuk Allah mengurus kita. Nah, sedangkan kita tetap berada di posisi lemah selamanya. Jadi pemahaman ini jika dihalusi, kerana kita tidak bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala, atau istilahnya kerana kita tidak kembali berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, atau mungkin hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala tidak bagus, ya, tidak baik sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang menjadikan hidup kita payah, ya kan? Itu yang menjadikan hidup kita penuh kepayahan, penuh kesusahan. Nah, apalagi ketika itu kita tidak bergantung dengan daya dan upaya Allah Subhanahu wa taala yang mutlak sempurna. Sebaliknya, kita bergantung kepada diri kita sendiri dengan merasakan diri kita berdaya dan berupaya secara sempurna, padahal posisi kita adalah lemah selama-lamanya. Gitu kan? Nah,
Jadi Allah menyatakan bahawa sekiranya ya, kita bebas daripada merasakan daya dan upaya itu milik kita sendiri, ya, sebaliknya kita bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala dan merasakan bahawa daya dan upaya itu mutlak bagi Allah. Nah, Allah nantinya akan menguruskan keperluan kita. Ya, Allah Subhanahu wa taala nantinya menguruskan keperluan kita. Istilah lain, menyempurnakan keperluan kita. Dalilnya, nah itu dalil kita baca tadi sudah. Allah akan mencukupkan. Sesiapa yang bertawakal kepada Allah, ada yang menerjemahkan tawakal itu dengan menyerah diri. Ada yang lain menerjemahkan tawakal itu dengan makna bergantungan. Ya, yang lain menerjemahkan tawakal itu dengan berhubungan. Nah, jadi kita pakai ke semua makna. Ya, tawakal itu menyerah diri, tawakal itu bergantungan, tawakal itu berhubungan, kita pakai semua makna. Sekiranya berlaku itu benar, ya, di antara kita dengan Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memudahkan dengan mencukupkan keperluan kita. Berarti Allah lah yang mencukupkan. Kenapa? Karena daya dan upaya itu milik mutlak Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Kita tetap selamanya lemah saja. Kemudian kata musannif, hendaklah kamu berusaha meninggalkan tadbir kamu itu. Ya. Hendaklah kamu berusaha meninggalkan tadbir kamu itu. Nah, berusaha meninggalkan. Nah, jika kita sebut berusaha, boleh saja kita sebut belajar meninggalkan. Perlahan-lahan buang daripada perasaan kita, dari rasa dan perasaan kita. Perlahan-lahan kita cabut daripada rasa dan perasaan kita. Perlahan-lahan kita hilangkan, ya, daripada rasa dan perasaan kita bahawa kita mempunyai daya dan upaya yang sempurna. Ya? Nah, bukan sempurna, tidak ada daya dan upaya langsung kita. Nah, itu yang kita catatkan. Ya. Langsung tidak mempunyai daya dan upaya. Nah, jika langsung tidak mempunyai daya dan upaya, nah kita catat kenapa? Lemah selamanya, betul kan? Nah, jadi kita lemah selamanya. Itulah diri kita. Kenapa? Karena daya dan upaya itu mutlak milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sangat jelas, fakta yang sangat jelas. Kita tidak ada daya apapun. Mau berak pun tidak boleh misi jika tidak diizinkan Allah Subhanahu wa taala, betul kan? Bukan mau berak, makan pun tidak boleh jika tidak diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kebergantungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala sebagai pemilik daya dan upaya itu adalah kebergantungan mutlak dengan izinnya. Nah, itu yang kita perlu faham. Ya, bahagian daripada istilah kerohanian. Orang-orang kerohanian perlu faham itu. Nah, nanti mau menikah lagi di sana, kau perlu kepada seorang lelaki untuk menjadi suami misalnya, kan? Nah, kau bukan boleh buat sendiri. Kau boleh buat sendiri, kan? Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Kita tidak ada daya upaya apapun. Nah, kalau kita tidak cari, mana mungkin kita dapat. Nah, itu ikhtiar dipanggil. Ikhtiar itu termasuk perkara yang diizinkan oleh Allah. Jika Allah SWT tidak mengizinkan, ikhtiar pun kau tidak mampu. Betul kan? Jadi kita kiaskan kepada hal-hal sekitar kita saja. Kalau Allah tidak menggerakkan tanganmu untuk makan, kau tidak makan. Betul kan? Allah menggerakkan tanganmu, Allah menggerakkan rasa, nah kau rasa lapar. Jika Allah menutup rasa lapar itu, nah kau kenyang saja. Walid Allah tidak tutup lagi. Mudah-mudahan Allah tidak tutup. Karena tutup tu mau mati sudah. Aku belum mau mati lagi. Okey, nah faham ini ya. Ini kaedah mudah faham. Okey. Terus kita.
Jadi katanya hendaklah kamu berusaha meninggalkan tadbir kamu itu. Nah, kita berusaha bersungguh-sungguh ya menanggalkan, mencabut, membuang daripada hati kita ya rasa dan perasaan sebenarnya. Rasa dan perasaan yang kita mempunyai daya dan upaya. Hakikatnya rasa dan perasaan kita mempunyai daya dan upaya itu adalah bahagian daripada racun iblis, ya? Bahagian daripada racun iblis. Pada hakikatnya kita tidak mempunyai daya dan upaya langsung jangan bagi dia main tepi ni. Cek jangan duduk tengah jalan, jangan duduk tengah jalan. Aisyah jangan duduk tengah jalan. Nanti dia langgak kamera. Aisyah, jangan duduk tengah jalan. Duduk sini. Duduk sebelah sini. Okey. Ya, mana? Terus. Dan hendaklah kamu kerap memerhatikan keinginan nafsu kamu. Nah, hendaklah kamu kerap ai selalu, itu istilahnya. Kerap ai selalu. Nah, selalu kita perlu memerhatikan keinginan nafsu kita. Nah, makna mudahnya adalah selalu kita memikirkan, perhati, fikir. Ya. Jangan kita tidak perhati, karena nafsu kita ini selalu bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita perlu perhatikan bentuk bercanggahnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Bentuk nafsu kita menyalahi Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu satu hal yang kita perlu memberikan perhatian, ya kan? Nah, jadi kadang-kadang salah perkara itu. Nafsu kita mau saja membuatnya, mau saja terlibat dengannya. Jadi kita perlu sedar itu. Ya? Jadi itulah maksud musannif, hendaklah kamu kerap selalu memerhatikan keinginan nafsu. Kita perhatikan dia berbetulan dengan Allah, berbetulan dengan agama atau tidak. Ya kan? Nah, ini posisinya. Kita di sini, kita perhatikan saja nafsu kita. Ya. Apabila kita menyebut diri di sini, nah secara rohaniahnya ada 7 di situ kan. Secara rohaniahnya ada 7. Nah, ini pelajaran yang kita belajar sudah sebelum-sebelumnya. Sisi rohaniah. Nah, diri kita, keluar dari diri kita itu sisi rohaniah. Nah, dan jasmaniah, nah kita sebut rohaniah saja. Satu roh, nah ini jangan kau perhati, sebab kau masih bergerak, kan? Masih hidup. Kedua, akal, nah ini kau perlu perhati. Ketiga, hati, nah ini perlu perhati. Keempat, sir alami. Kelima, sir nafsi. Nah, ini perlu perhati, ya. Keenam, nafsu, dan ketujuh, sukma. Nah, sukma ini para ahli saja boleh perhati, bahwa orang bukan ahli tidak tahu perhati. Nah, jadi musannif mengatakan kita perlu perhatikan nafsu kita. Selain daripada akal, hati dan sebagainya, nah, kita perhatikan nafsu kita. Kenapa perhatikan nafsu? Nah, kita sedar sudah, nafsu ini sering membawa kita kepada percanggahan dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul? Ya. Nafsu ini jika tidak dikontrol, jika tidak dibimbing, dikontrol, dia akan membawa rohaniah kita menyalahi agama dan menyalahi Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Agama melarang dengan hukum haram, tapi nafsu kita tetap suka. Nafsu kita tetap suka, betul? Nah, apabila nafsu kita suka, berarti kita akan menyalahi agama. Agama mengharamkan, ya kan? Nafsu kita menyalahi agama. Apabila menyalahi agama, berarti dengan sendirinya menyalahi Allah Subhanahu wa taala. Betul? Nah, begitu. Jadi kerana itu kata musannif, selalu
hendaklah kamu selalu kerap selalu memerhatikan keinginan nafsu. Nah, adapun memerhatikan itu perlu kepada ilmu juga, kan? Nah, jika kita perhati tanpa ilmu, nah, perhati kosong saja, kan? Nah, memerhatikan itu dalam teks Arabnya bil ilmi, dengan ilmu juga, katanya. Bukan kau perhati buta. Kau perhati buta, kau pun tidak nampak. Kau perlu perhati dengan ilmu. Nah, nanti ilmu itulah yang menyuluhmu bahawa ini salah, ini tidak benar, ini tidak betul dan sebagainya. Dan hendaklah kamu kerap selalu memerhatikan keinginan nafsu kamu dengan gemarnya suka. Dengan gemarnya sukanya kamu meninggalkan apa yang disukai oleh nafsu itu. Jadi kita perlu perhatikan keinginan nafsu kita, berarti perhatikan nafsu kita, dan suka kita meninggalkan apa yang disukai oleh nafsu kita. Ya. Nah, kita perlu suka meninggalkan apa yang disukai oleh nafsu kita sendiri. Nah, artinya apa? Artinya kita perlu bercanggah dengan nafsu kita sendiri. Nah, hikmah Maha Rahman Allah, Maha Rahim Allah SWT, dia menjadikan nafsu itu sifatnya bercanggah saja dengan agama, bercanggah saja dengan Allah. Dan ini membantu kita mengetahui bahawa setiap tuntutan nafsu kita itu seringkali bercanggah dengan Allah, bercanggah dengan agama. Ya kan? Nah, jika tidak kita dapati tidak ada percanggahan, nah itu berarti dia tunduk, berarti dia patuh. Ya kan? Sedangkan sifatnya adalah bercanggah dengan agama, bercanggah dengan Allah SWT. Itulah sifatnya nafsu. Karena itu Allah SWT berfirman dalam Al-Quran, "Inna nafsa la'ammarakum bisu." Sungguhnya nafsu itu sering mengajak kamu kepada kepada kejahatan. Nah, itu sifatnya. Nah, apabila dia tunduk, nah berarti dia mengalah. Ketika itu dia akan mengikut akal dan hati. Dia akan mengikut hati dan akal. Nah, itu kita belajar sudah. Ya, bentuk-bentuknya, kedudukan-kedudukan dan keadaan-keadaannya. Ya, jadi walid Arab kamu orang tidak lupa itu. Ketika nafsu menguasai kita. Ketika kita berada di dalam keadaan yang tertarik antara mengikut nafsu dan mengikut Allah Subhanahu wa taala. Kemudian terbebas kita daripada nafsu. Begitu semua ada ceritanya kan? Boleh tunjuk semua sudah. Okey. Kemudian kata musannif, fahamilah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 189. Musannif menuntut kita, menganjurkan kita supaya memahami firman Allah Subhanahu wa taala. Surah Al-Baqarah ayat 189. Apa bunyinya? Wa'tul buyuta min abwabiha, dan datangilah, yakni masuklah ke rumah-rumah itu dan pintu-pintunya. Jadi apa maksud ayat ini? Ya, kelihatannya seperti majhul saja. Dan datangilah, yakni masuklah ke rumah-rumah itu dan pintu-pintunya. Wa'tul buyuta min abwabiha. Nah, sebelum melihat kepada kitab teks kita ya, kita melihat kepada tafsiran. Nah, para ulama menafsirkan dengan datangilah, yakni masuklah ke rumah-rumah itu, ai ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Rumah-rumah itu diterjemahkan atau ditafsirkan dengan hadrat Allah Subhanahu wa taala. Ada yang menyebutnya di hadapan Allah, ke hadapan Allah, di sisi Allah dan sebagainya. Nah, boleh saja kita menyebut dan datangilah, yakni masuklah ke rumah-rumah itu, ai di dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu pun boleh juga. Imam As-Sawi dalam tafsir As-Sawi menafsirkan begitu. Dan pintu-pintunya, maksudnya masuklah melalui pintu-pintunya. Nah, jadi kalau kita andaikan ayat ini, kita andaikan saja ya, ayat ini, nah kita mau datang ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sini ada
Kita katakan rumah-rumahnya yang istilahnya rumah di situ kan. Nah, ini kita bilang di sisi, kita sebutkan di sisi atau di samping dan sebagainya. Nah, jadi kita perlu masuk kepada pintu-pintu ya. Mau sampai di sisi Allah, kita perlu masuk ke pintu-pintu. Ya. Nah, ini pintunya nama taubat. Ini pintunya nama semua yang kita sebutkan. Ya, kurang-kurangnya kita sebutkan ada 9 pintu. Nah, inilah pintu-pintunya yang nanti menyampaikan kita ke sisi atau di samping Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi ada para ulama yang tidak menggunakan istilah ini. Ini istilah untuk kita memahami ya. Nah, ada yang lain mengatakan menyebabkan kita sampai di posisi Rahman, Rahim, Latif terkait dengan Allah melayan kita sebagai hambanya. Ya, ada 3 bentuk layanan Allah Subhanahu wa taala: Rahman, Rahim, Latif. Ya kan? Nah, kita akan sampai di posisi-posisi itu. Paham kah? Nah, sila sampai dia di posisi Latif. Nah, Allah melayannya dengan Latif. Sampai-sampai dia berjalan di atas kabel listrik. Kera yang jalan pun meletup, sila jalan tidak jadi apa-apa karena Allah melayannya dengan Latif. Ya kan? Itu tidak mustahil kan sila kan? Tidak mustahil. Nah, sila sendiri dia merasakan itu mustahil karena dia tahu dirinya, dia kenal dirinya. Ya kan? Tapi secara umumnya tidak mustahil. Ya kan? Nah, Syekh Osman Pontianak itu dia berjalan di atas air di atas sungai yang mengalir laju, tahu gak sila? Nah, air itu mengalir laju, sungai, banjir. Sudah tentu airnya laju. Nah, dia berjalan di atas air itu macam keras saja. Bukan dia seorang, satu kampung di bawahnya. Jadi tidak pelik kan? Allah melayan Syekh, namanya Syekh Osman itu dengan Latif. Gitu kan? Nah, jadi jika kita juga menginginkan layanan Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan posisi yang kita sebutkan, nah kita perlu masuk ke sisi Allah, ke hadarat Allah. Nah, kau mau masuk ke hadarat Allah Subhanahu wa taala itu kau perlu melalui pintu-pintunya gitu. Ya kan? Nah, itulah maksud ayat ini, wa'tul buyuta min abwabiha. Nah, jadi terjemahan Walid sebutkan tadi, dan datangilah atau masuklah ke rumah-rumah itu. Nah, rumah-rumah itu di sisi Allah Subhanahu wa taala kan? Dan pintu-pintunya, masuk melalui pintu-pintu. Nah, ada pintunya. Salah satu pintunya yang mau disebut oleh musannif kitab kita Ibnu Athaillah Iskandari adalah kau meninggalkan tadbir. Nah, itu salah satu pintunya. Kan? Kau meninggalkan tadbir. Kau meninggalkan kebergantungan kepada dirimu sendiri. Nanti sisi lain kau meninggalkan ananiyah. Nah, itu. Ya kan? Kau meninggalkan keakuan. Nah, tidak ada aku. Kenapa tidak ada aku? Karena selama-lamanya lemah. Kan? Yang ada itu yang maha sempurna. Nah, adapun yang maha sempurna itu Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Jadi tidak ada aku itu di situ. Tidak ada aku pandai, tidak ada aku bijak, tidak ada aku itu, tidak ada aku ini, tidak ada itu. Yang ada aku lemah selama-lamanya. Dengan Allah Subhanahu wa taala ya. Ini isu rohaniyah, isu kerohanian. Nah, adapun isu jasmaniahnya aku perlu kuat bah, kerana itu aku makan tongkat Ali. Aku makan makjun cap tupai jantan. Aku makan makjun cap botoy. Aku makan makjun cap kapal terbang. Nah, aku pun tidak tahu mau sebut lagi sudah. Nah, itu jasmaniahnya. Isu kita di sini adalah rohaniyah. Okey? Nah, berbeza itu. Terus kita kata musannif, jadi dia pun mendatangkan dengan jadi pintu tadbir daripada Allah Ta'ala kepada kamu ialah kamu meninggalkan tadbir bagi diri kamu. Nah, ayatnya. Nah, justru itulah pintu ya. Kita sebut pintu tadi kan. Nah, kita bermula dengan pintu. Boleh tulis bagi kamu orang paham.
Nah, kita bermula di sini. Ini nomor step pertamanya. Ya, mau kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, perlu melalui pintu ini. Ini sisi kedua, kita katakan begitu. Nah, sisi ketiga nanti kita sampai di hadarat Allah Subhanahu wa taala dan menerima layanan, ya. Dan menerima layanan. Nah, kita begitu ya, dan menerima layanan 1 2 3 yang kita sebutkan. Paham kan? Nah, itu bunyi ayatnya. Jadi pintu tadbir daripada Allah, bukan daripada apa? Kepada. Ya. Kita wabitkan kepada. Pintu tadbir. Oh. Sekejap. Nah. Jadi pintu Allah, pintu untuk sampai ke hadarat Allah Subhanahu wa taala, dia guna istilah tadbir dulu ya. Pintu masuk untuk sampai ke hadarat Allah Subhanahu wa taala ialah kita perlu meninggalkan tadbir bagi diri kita. Nah, begitu ayatnya. Betul kan? Jadi ayat itu kelihatan canggung sikit. Jadi mau betul macam mana ini? Buang perkataan tadbir kan? Nah, pintu kepada Allah Subhanahu wa taala kepada kamu ialah meninggalkan tadbir bagi diri kamu. Betul ayatnya. Buang perkataan tadbir, artinya pintu daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kamu ialah betul. Pintu daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kamu ialah meninggalkan tadbir bagi diri kamu. Betul ayatnya. Ya, kita tinggalkan tadbir, kita tinggalkan rasa dan perasaan, mempunyai daya dan upaya, kan? Nah, dengan sendirinya pintu itu terbuka kepada kita. Seolah-olahnya begitu. Faham kan? Nah, sisi lain, dalam konteks yang lebih mudah, ya, kita perlu merasakan diri kita ini lemah selama-lamanya. Ya, kita merasakan dalam perasaan kita ya, dalam perasaan kita. Dengan Allah SWT, kita adalah hamba yang lemah selama-lamanya. Nah, itu dengan sendiri kita berada di pintu Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Jadi kalau kita gunakan istilah apa? Istilah meninggalkan tadbir, membuang tadbir, kita pun pening. Kan? Paham enggak? Okey. Kemudian kata musannif ketiga, sebab kamu mampu meninggalkan tadbir itu. Nah, kita masih lagi bercakap bagaimana untuk meninggalkan, menghilangkan, membuang rasa dan perasaan tadbir itu sebenarnya. Jadi musannif secara teks juga menggambarkan kemampuan, sebab kemampuan kita. Jadi kita mau faham dalam bentuk yang berbeza, nah itu tidak menjadi kesalahan. Katanya sebab kamu mampu meninggalkan tadbir itu adalah kerana kamu menyedari. Nah, itu istilahnya, itu teks, itu perkataan ilmiahnya, kan? Nah, lagi apa yang boleh membantu kita untuk meninggalkan tadbir, untuk kembali kepada perasaan kita adalah hamba yang lemah selama-lamanya, untuk membebaskan perasaan kita daripada keakuan, untuk membebaskan perasaan kita daripada apa lagi ya, merasakan berupaya, berdaya dan berupaya, ya kan? Jadi apa yang perlu? Nah, katanya adalah kerana kamu menyedari. Nah, menyedari istilah lain adalah sedar, ya kan? Kerana kamu menyedari, sedar bahawa qada Allah Subhanahu wa taala tidak akan berlaku
ke atas tadbir kamu. Ya. Ataupun sisi lain, istilah lain, qada, qadar, takdir tidak akan berlaku berdasarkan kepada diri kita. Qada, qadar, takdir berlaku berdasarkan Allah, ya, yang memegang qada, qadar, takdir itu. Nah, kan? Nah, kalau kita terjemahkan qada, qadar itu, nah itulah daya dan upaya. Nah, kan? Itulah daya dan upaya. Kalau kita terjemahkannya, lazim kita tidak menterjemahkan. Kita cuma memaknakan dan menafsirkan saja. Nah, andai kita menterjemahkan lafzi qada, qadar, qada itu adalah daya, qada itu adalah nah, oleh tidak mau sebut istilah itu, nanti kamu orang keliru sehingga kita melampaui satu tahap. Nah, kita kembali kepada makna yang kita sebutkan sudah. Qada adalah ketetapan Allah SWT yang tidak berkait dengan ikhtiar hamba. Qadar adalah ketetapan Allah SWT yang berkait dengan ikhtiar hamba. Sementara takdir adalah implikasi daripada qada dan qadar itu. Ya. Nah, itu terjemahan literal yang sangat penting. Jadi sekiranya kita kembali kepada poin ketiga untuk membantu kita membebaskan diri kita daripada keakuan, istilahnya keakuan. Nah, kita perlu menyedari apa? Menyedari bahawa qadar, qada Allah SWT tidak akan berlaku ke atas tadbir Anda. Tidak akan berlaku menurut tadbir kita. Ya. Qada Allah Subhanahu wa taala, qadar Allah Subhanahu wa taala tidak akan berlaku ke atas tadbir Anda. Ke atas tadbir Anda ai menurut apa? Menurut rasa dan perasaan kita. Nah, begitu lebih mudah. Menurut rasa kita memadai sudah. Tidak akan berlaku menurut rasa kita. Jadi sebaliknya, qada, qadar, takdir Allah SWT berlaku menurut apa? Berlaku menurut qada dan qadar Allah SWT. Istilahnya adalah menurut Allah SWT. Nah, ini isunya ialah apa yang berlaku, apa yang terjadi, dengan nah, itu semuanya terkait dengan qada, qadar Allah Subhanahu wa taala. Qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Nah, luar daripada daya dan upaya kita. Luar daripada daya dan upaya makhluk. Luar daripada daya dan upaya makhluk, kecuali apa yang dikaitkan dengan qadar. Nah, adapun qadar itu ta'alluqnya adalah izin Allah Subhanahu wa taala jua. Jelas ya? Okey. Ada kalau Tahu nak? Kita tak sampai gitu. Kita baca dulu. Kita sampai. Yang ada kalanya itu lah. Kita tengok, kita baru sampai tentang berlaku ke atas tadbir Anda. Kita tak tu ya baru. Okey. Ya. Jadi menyedari berarti kita sedar dengan kesedaran bahawa qada, qadar Allah SWT tidak akan berlaku ke atas tadbir Anda, menurut rasa kita. Nah, qada, qadar, takdir Allah SWT berlaku menurut Allah Subhanahu wa taala jua. Ya, sama sekali tidak menurut rasa kita. Oh, apa yang ku mau ku dapat apa? Berlaku seperti mana yang ku mau. Nah, itu kebetulan. Nah, istilahnya keinginan kita, kemahuan kita berbetulan dengan qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Dan ini sama sekali tidak menafikan izin. Betul? Ya? Nah, itu. Tidak berlaku menurut keinginan kita apapun. Nah, jika seiring saja keinginan kita mau itu dan kita pun dapat itu. Nah, itu kerana Allah Subhanahu wa taala mengizinkan di dalam qadanya, di dalam qadarnya, di dalam takdirnya ke atas kita. Faham tak? Nah, itu.
Nah, jadi kemarin siapa yang berbincang dengan Walid tadi tentang konsep izin, dia bincang lagi tentang konsep izin. Nah, jadi keadaannya sama saja. Keinginan kita begitu. Nah, kemudian kita mendapat apa yang kita inginkan. Nah, di situ terkait dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Betul kan? Nah, terkait juga dengan ikhtiarmu. Nah, di sana sebab itu kita tidak boleh menafikan qadar itu. Karena qadar itu ketetapan Allah Subhanahu wa taala yang berkait rapat dengan ikhtiar kita sebagai hamba. Betul kan? Paham tak? Wadid harap kamu orang kelirukah, celaru macam mana pun benda ini jangan di apa ya. Kerana dasarnya sangat jelas sudah. Okey. Yang ada kalanya datang bukan tadbir anda sendiri. Nah, perkataan ada kalanya ditanya oleh Pak Haji kita sesuai tidak sesuai. Nah, dia mau menerangkan kepada kita yang ada kalanya datang bukan tadbir anda sendiri. Nah, maksudnya yang berlaku, yang datang, yang berlaku itu bukan dengan tadbir kita sendiri, tetapi Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada kalanya, dalam teks Arab pun sama saja sebut muaddadah itu dengan makna ada kalanya. Jadi kita mau tolak macam mana? Sekejap ya. Yang ada kalanya pada dasarnya bukan ada kala, sentiasa kan? Nah, begitu. Ya, ada kala itu berarti certain time. Nah, itu orang putih, certain time. Nah, ini bukan certain time, sentiasa kita ya berada di dalam qada, qadar, takdir, yang semua itu dalam tadbir Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, jadi ada kalanya itu dipakai atau tidak, nah itu terserah kita, karena terkait pemahaman saja. Kalau perlu buang, takut salah paham, buang saja. Ya. Jadi ini terjemahan saja ini. Nah, yang datang bukan tadbir anda sendiri, artinya yang datang bukan keinginan kita. Yang datang yang berlaku, yang terjadi. Nah, itu maknanya. Ya. Yang datang berlaku, terjadi. Ya. Nah, itu bukan tadbir anda sendiri. Dalam arti kata ini bukan kita yang boleh buat. Allah Subhanahu wa taala yang buat. Gitu kan? Hari ini hujan petang tadi. Nah, bukan kita boleh buat hujan, kalau kita boleh buat, aku tidak mau hujan, sebab aku mau jalan lori petang tadi, tahu tak? Aku mau jalan lori pergi tebang pokok apa itu? Petai belalang. Nah, itu aku mau buat tadi. Nah, hujan pula, aku pun lep sekejap. Ya kan? Nah, itu contoh. Ya, kalau kita boleh mendatangkan, nah, kita tidak mau hujan datang, kita akan stop hujan. Kita akan tidak mau mendatangkan hujan, betul? Nah, begitu. Sebab mau buat kerja itu. Tapi Allah Subhanahu wa taala yang mendatangkannya, bukan kita. Nah, kita terima saja, betul kan? Jadi tidak lari daripada konsep yang kita sebutkan izin dan ikhtiar. Nah, itu saja. Okey. Tegasnya kata musannif, bukan kamu yang boleh mentadbirkan kehendak kamu sendiri. Nah, itu penjelasan. Bukan kita yang boleh mentadbirkan, bukan kita yang boleh menguruskan. Ya, bukan kita yang boleh mentadbir, menguruskan kehendak kita sendiri. Nah, bukan kehendak, kita diterjemahkan dengan keinginan saja. Nah, jadi batalkan perkataan kehendak, dhabitkan keinginan. Nah, itu. Tegasnya, bukan kamu yang boleh mentadbirkan keinginan kamu sendiri. Nah, itu kan? Nah, kita tidak boleh. Keinginan kita tinggal keinginan saja. Jika tidak seiring dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Nah, kehendak itulah yang kita sabitkan dengan tadbir Allah Subhanahu wa taala, ya. Nah, begitu. Okey. Orang yang mempunyai akal yang sempurna tidak akan membina rumah di tempat yang tidak kukuh. Nah, ini analogi. Ya, analogi andaian.
supaya kita dapat melihat maksud yang tersirat. Orang yang mempunyai akal yang sempurna tidak akan membina rumah di tempat yang tidak kukuh. Nah, tempatnya tidak kukuh, berpaya atau bagaimana, yang dia tidak akan membina rumah di situ. Ini kerana jika rumah itu dibina, pasti sebelum rumah itu terbina ai siap. Ya, pasti sebelum rumah itu terbina ai siap. Babitkan begitu. Terbina ai siap. Itu pemahamannya. Ini kerana jika rumah itu dibina, yakni dibina di atas tempat yang tidak kukuh, pasti sebelum rumah itu terbina ai siap, datang qadar meruntuhkannya. Datang qadar itu meruntuhkannya. Ya, datang qadar katanya. Ya, datang qadar itu meruntuhkannya. Kenapa? Karena kita membina rumah di tempat yang tidak kukuh. Jadi keterkaitannya itu adalah kita tidak berikhtiar untuk memperkukuhkan tempat yang kita mau bina rumah, betul kan? Nah, jika kita ikhtiar memperkukuhkan tempat yang kita mau bina rumah, nah di sana berarti ada ikhtiari di situ yang nantinya Allah Subhanahu wa taala akan mengizinkan sesuai dengan ikhtiar kita. Nah, rumah kita aman daripada apa dan sebagainya. Dan kemudian 10 tahun kemudian rumah kita masih lagi tergugat dengan apa-apa yang terjadi. Nah, itu dipanggil ujian Allah Subhanahu wa taala dan sebagainya. Betul kan? Faham enggak? Nah, konsep itu. Jadi katanya ini kerana jika rumah itu dibina, dibina apa? Dibina di tempat yang tidak kukuh, pasti sebelum rumah itu terbina, siap, datang qadar itu meruntuhkannya. Nah, ini bermaksud yang berlaku itu adalah qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala. Bukan keinginan kita, bukan mengikut rasa dan perasaan kita. Betul kan? Nah, itu saja. Kenapa? Karena rasa dan perasaan kita tidak mempunyai daya dan upaya apapun. Sebaliknya, rasa dan perasaan kita, bahkan termasuk diri kita, berada di posisi lemah selamanya. Nah, itu jelas ya. Jadi itulah diri kita. Ya, secara kesimpulan itulah diri kita. Jadi jika itulah diri kita, sangat tidak wajar bahwa kita membantah Allah Subhanahu wa taala, betul kan? Nah, kemudian kata musannif terus, jika tadbir daripada anda, jika tadbir itu daripada kita, artinya jika kita mempunyai kuasa, jika kita mempunyai daya dan upaya yang sempurna, gitu kan? Jika tadbir daripada kamu, nah artinya jika kita mempunyai daya dan upaya yang sempurna, sedangkan qadar Allah Subhanahu wa taala, nah dia sebut qadar saja, padahal qada, qadar, takdir itu seiring semuanya. Ya kan? Sedangkan qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala menyalahi, bukan menyalahkannya, menyalahi. Sedangkan qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala menyalahi sesuatu yang kamu tadbir itu, ya, menyalahi sesuatu yang kamu inginkan. Nah, begitu maksud mudahnya. Nah, jika tadbir daripada kamu, tadi apa kita sebut tadbir? Daya, upaya, itu kan? Keinginan, boleh saja terkait itu. Jika tadbir, daya, upaya, keinginan daripada kamu, sedangkan qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala menyalahi sesuatu yang kamu tadbir itu. Menyalahi sesuatu yang kamu tadbir itu berarti menyalahi sesuatu yang kamu inginkan. Nah, itu termasuk perkataannya tadi di sana. Jadi katanya, apalah gunanya tadbir kamu itu? Jika demikian, apalah gunanya, apalah artinya tadbir kamu itu? Tidak ada makna apa-apa pun kan? Nah, itu maksudnya. Jika tidak boleh melawan qadar,
apalah artinya tadbir kita, apalah artinya daya, upaya, keinginan kita itu. Begitu maksud mudahnya. Apalah gunanya tadbir, daya, upaya, keinginan kamu itu jika tidak boleh melawan, menahan qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala. Melawan menahan. Kita bercakap tentang kita buat datang sesuatu memusnahkan. Kita bercakap begitu. Nah, jika kita tidak mempunyai jika daya kita, upaya kita, keinginan kita tidak mampu menahan apapun yang datang daripada qada, qadar, takdir Allah SWT. Jika demikian, apa gunanya kita mentadbir diri kita sendiri, kan? Apa gunanya kita merasakan yang kita mempunyai daya dan upaya yang sempurna? Lebih baik kita pulangkan daya dan upaya yang sempurna itu milik Allah mutlak, kita selamanya lemah. Lebih baik begitu. Nah, karena itulah datangnya ayat la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Karena itulah dengan para malaikat ketika diamanahkan menanggung arasy Allah SWT, mereka tidak mampu menanggungnya. Sehinggalah mereka menyebut la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Nah, mereka mengembalikan daya dan upaya itu kepada Allah. Nah, menyebabkan mereka mampu menanggung arasy Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kita baca di mana, Mizi? Nah, di dalam Mukasyyafatul Qulub. Pengajarannya ada sudah. Paham tak, Tul? Justru kita pun perlu berdiri, selamanya berdiri atau berdiri selamanya dengan perasaan la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim selamanya. Nah, itu baru nantinya kita tidak akan bercanggah dengan Allah SWT. Kemarin kita baca daripada Mukasyyafatul Qulub, betul? Orang yang bercanggah dengan Allah SWT lazimnya orang yang dalam hatinya tidak ada takut kepada Allah SWT, betul kan? Nah, itu. Jadi kita jangan sama ada takut dalam hati, takut kepada Allah SWT, atau dalam hati kita merasakan kita adalah hamba yang lemah selamanya. Itu yang terbaik. Jelas, betul? Nah, jangan sombong, Mbak. Sombong saja kita dengan Allah SWT. Mana boleh. Nah, tanda kita tidak sombong, Allah suruh kita tutup aurat, kita tutup aurat. Sampai bila-bila, tahukah? Nah, begitu. Oleh sebab itu, kata musannif, oleh sebab itu tadbir itu adalah bagi yang memegang qadar itu. Nah, oleh sebab itu tadbir. Nah, di sini makna tadbir dengan daya, upaya, kehendak, menguruskan. Nah, itu kan daya, upaya, kehendak, bukan keinginan keinginan itu kita, kehendak, kehendak dan kuasa menguruskan adalah bagi yang memegang qadar itu, adalah bagi yang memegang qada, qadar, takdir itu, Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu saja kesimpulan. Bukan kita. Kita tinggal keinginan saja. Nah, Walid berkeinginan mau menikah dengan orang putih. Sampai sekarang tidak sampai-sampai. Tak boleh. Kan? Nah, jika ditanya masih ada keinginan, malu-malu saja aku cakap, ya. Sambil malu-malu gitu kan. Kenapa? Karena itu keinginan, bukan kehendak Allah Subhanahu wa taala, betul kan? Nah, jika Allah Subhanahu wa taala menghendaki, kita tidak perlu pergi ke sana, dia akan datang ke sini. Yang kau mau menikah itu, tahu kan? Nah, jangan terkejut nanti jika ada orang putih datang sini. Nah, siapa yang terkejut ketika itu, bahaya bagi dia, tahu kan? Okey. Jika tidak boleh, oleh sebab itu, oleh kerana itu, tadbir itu. Nah, Walid maknakan secara lebih spesifik tadi sudah. Tadbir bagi Allah SWT sekarang. Tadbir bagi Allah SWT dengan makna daya, upaya, kehendak. Itu kan? Kehendak, apa lagi satu? Menguruskan. Ini. Adalah bagi yang memegang qadar itu,
adalah bagi yang memegang qadar, bagi yang memegang qada. Siapa yang memegang qada? Fas. Allah Subhanahu wa taala, zat wahid, zat wajib al-wujud itu. Siapa yang memegang qadar? Lina Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian siapa yang memegang takdir? Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau begitu keberadaan kau di mana? Allah pemegang qada, Allah pemegang qadar, Allah pemegang takdir. Keberadaan kau di mana? Nah, jadi jawabnya itu, keberadaanku di posisi hamba yang lemah selama-lamanya. Nah, berarti menerima saja apa yang Allah Subhanahu wa taala qadar takdirkan. Nah, itu gitu kan? Nah, Allah takdirkan besok kau menikah sila. Kau tidak perlu risau apapun. Kau tidak perlu memikirkan nanti abangku siapa, rupanya macam mana, jerawat batu penuh di mukanya kah? Nah, kau tidak perlu pikir itu, bang. Okey. Nah, kemudian kata musannif keempat, kita berhenti di situ, semua qal wallahu a'lam. Kita berhenti awal malam ni. Betul. Nah, ada soalan apa yang perlu dijawabkah? Kadang-kadang kitab-kitab ini dia menggunakan istilah-istilah yang apa ya, yang agak payah kepada kita. Tapi kepayahan bagaimanapun, nah di situ menuntut kita mengkaji, betul kan? Nah, mengkaji itulah ilmu. InsyaAllah dengan izin Allah SWT. Okey, rantau terus. Nah, Walid andaikan 9 pintu. Mungkin 2 saja, mungkin 3 saja, mungkin 10 saja. Nah, hal itu kita belum menemukan perkataan ulama secara muktamad. Faham tak? Nah, kita belum menemukan. Nanti kita akan jumpa di dalam kitab kita, mungkin dalam Tanwir, mungkin dalam Mukasyafatul Qulub, mungkin dalam Fathur Rabbani. Nah, kita akan bertemu dengan pandangan ulama tentang pintu-pintu itu. Nah, mungkin mereka pun mengandaikan ada 5, ada 10, ada 9, ada berapa. Nah, itu andaian-andaian, dan selama mana mereka mengandaikan, kita mengambil pelajaran saja di situ. Paham tak? Nah, itu. Tapi sekurang-kurangnya kita berjumpa sudah. Ya. Malam ini salah satu pintunya adalah kita meninggalkan keakuan. Nah, sampai di posisi itu, orang-orang kerohanian nanti menzikirkan apa? La ilaha illallah, la mawjud bihaqqin illallah, itu maknanya. Ya, orang-orang kerohanian. Nah, nanti kita pun sampai bahwa jika kita mendaki tangga kerohanian sampai ke sana, nanti kita pun akan menzikirkan la ilaha illallah dengan makna la mawjud bihaqqin illallah. Tidak ada wujud yang sebenar melainkan Allah Subhanahu wa taala. Belum sampai masanya. Okey, lain ada soalan? Tiada. Nah, tiada, kita berhenti. Lapar nasi sudah ni. Hujan-hujan ni sejuk. Ataukah ketagih kopi lah. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina maulana Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ftah lana futuhal arifin. وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اهدنا صراطك المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم